Maria. Seconda, Maria, non si che là, io mi accorto a seconda. Seconda, mia Maria. Ora io seconda.
Kenapa sih takut sama ini? Tolong gue, hebat, hebat. Ini pasti isi itu. Mas tu boleh apa? Kalau hari nak break. Tahu iku hari ini tahu iku sekarang Sofia balik apa masa ya mama Nisa Di balik film laos yang bertekani ya Pak. Kalau Isa pakai les, nak meni puan ni. sebenarnya
lao mà càng cây cài Mia, nhé tụ lâu tay Mia, siamo qua fai il retto o io fai tutte portare a casa. để chi anche il suo che aveva ho segnato per portare a poi mia che mi fa le ma che ti lo ha fatto io per ha un ne ma no it's not really mia proviamo Mac. Tôi đã nói gì mà lại ở sẽ nghe kêu không biết mà đó là có từ cái này sai cái đó là cái này mà nó rất nhiều cái như tổ của tôi cái tàu của tôi làm bài
Isang katarakun na eh. Isang mga kutapin na nabati na wala. Ano kasi? Is the dwelling place, oh Lord, my God, for my heart longs and faint for the cold, and I would rather be a doorkeeper in your house than to live my life somewhere else. You are my son, you are my shield, you are my lover from the start, and the highway to your city round through my heart. Oh, how lovely is that dwelling place, oh Lord, my God, for my heart longs and faint for the goal, and I would rather be a doorkeeper in your house and to live my life somewhere else.
You are my shield. You are my lover from the start. And the highway to your city run through my heart. Oh, you are my son. You are my son. You are my shield. You are my lover from the start. And the highway to your city run through my heart. Oh, you are my son. You are my shield. You are my lover from the start. And the highway to your city run through my heart. Oh.
sweet aroma fill my life. Rose of Sharon, show me how to grow in beauty, God's side. Fairest of 10,000, make me a reflection of your light. Day stars shine down on me. Let your love shine through me in the night. Oh, lead me, Lord, I'll follow. Anywhere you open up the door. Let your words speak to me. Show me what I've never seen before. Lord, I want to be your witness. You can take what's wrong and make it right. They start shining down on me. Let your love shine through me in the night. Lord, I've seen a world of that sign, wondered by the master of deceit. Robbing in the darkness, blinded by the years of past defeat. But when I see you standing near me, Lord, shining with compassion in your eyes, I pray, Jesus, shine down on me. Let your love shine through me in the night. Oh, lead me, Lord, I'll follow. Anywhere you open up the door. Let your words speak to me. Show me what I've never seen before. Lord, I want to be your witness. You can take what's wrong and make it right. They start shining down on me. Let your love shine through me in the night. Lead me, Lord, I'll follow. Anywhere you open up the door. Let your words speak to me. Show me what I've never seen before. Lord, I want to be a witness. You can take what's wrong and make it right. They start shining on me. Let your love shine through me in the night.
your love shine through in the night. Takes the shine out on me. Let your love shine through in the night.
Eu hetere a oe mate eikie. E kuo ke haku o whakao whiau. E o kulelei ai a whio pe au kuna e ngata. E me alofo na pe amo. E me alofa.
moi cola Kamavai mo wilibea mo koe Teu hange apa aku mate Ikai ngalo ihoku loto wala mai le faka ofo to ai ahaku loto o te fia i aho moi mo sisu Fio e tua mafi o tau roto ngā. Ai o tua koia, nei kou nani te me urak wha le talu me ia. Ai hopa e o tua matonga koia tau tofia.
Tamu whanau ho eiki, hama nā pūre. Tape a moi whahu, ulu motua. Mo kotoa, e whamiri o se kona, tau kau whatahe. Tape a moi utou, mai whanau, mo ko puna. Whamiri kotoa a meria, tau kau whatahe. Tape a moi kau taura iki, na whae ngau e ko ia na talake ko speri. Mu whae whalotola, mu whanonga. Te ngai taimi pe heni, pe tau whanonga. Tapa mo kai ngā ofa kotoa pē, ngai maheni. Mo tonu kotoa pē, ko tuku ai ngahi whatongia ai aho, ka mo mea mai. Te tau tū whakata, whai wahe aki, whai ngatapa, ka mo tāpu aki, a koe. Tau heni, ke celebrate mo ia se kona. Mo te teo hono whakaki heka, kano whare kere kere. Ko ngai ala ko mau roto. Wa whangai te ui tau, ka mai. Whanau, mō puna. Tari tari lerei, tari tari fia fia. Tari tari loto mā whana ki mō toro no kotoa. Hoko mō mea mai, whaloto la. Tame vai kau aki, ke teki mau toro. Ki taini koe ni. Ko tau anga tua mawhi, whamalmalo no lau maari e, i tau whiohi. Te te ana lang lang, te mo gloria. Whawhetai ke iki. Amen. Ko le peke o whakatanga whatapu o se no. Ai ka tā mo au ke o whakahoko e tau po karama ki he pungi ni. Pea te tuku peke o ngā aki pēr lea whapapalangi ko i ako ka mune i he floto whareni. At this time, please be upstanding and let's sing this song as a praise and worship to celebrate Sekona's life. Ko le peke kau hi pāke nau. Hua mai pēr hi rau kai teo hiki hau. Thank
mai ki ho ao. Ka maloto whakawheta i te roto hōka mo oni. I mea la, i mea lelei, i mea whakaofa ofa o ke whai ma ki mātou ke aho. Ka ni aungo, koe mōre ke te ki mātou. Ka mau fia pe o whakawheta i te ui te whakalahi nia ki roto ranga. Iyo. Ora. Si hawa koe ki mau maa hape ke mau unu mai moia. Ka koe fua pe o mau longu tū, koe whakawheta, ka koe whakamau. Iyo. Ka tōke mau rea whakataha pe pa mo e pe te ali ake. Iyo. Ko koe pe naki fua ki. Ko koe pe ke toi tō atu. Whawheta ai tō huafa maa oni oni. Aloi. Si hawa e toenga, e polokalama e aho ko niko na whakaiki heka, e whare kere kere ta mai e ki. O motu ka te koe, ho whakanonga. Ke rea mai pe koe o waka mai, i ho tamai e ki, pa mai whorofora o naki ki o mai pa ki mātou. Ka pehe ke toenga, e ngā hiwa pa mai whawhetaki. Ke hauka pa whakanonga ki apitanga no mahi. O whakawhaka te langi ke te koe ke au pe tae ngata, me tae ngata. Wafa si sukolaisi. This time I would like to invite my little sister. We would like to perform a song just to dedicate to our Father this morning. This song represents the legacy of Sekonai. It talks about Joshua speaking to his people to choose who will you serve. Kalena so siwa ke no kakai fili e ahoni ko hai te motauhi peko ngai otua mota mai peko ngai otua e kau vai e taha ka koa mo fale te tauhi siho. This is Sekona's legacy. Choose who will you serve. For me and my house, we will serve the Lord. Family etaha, whakamaro
to read out Sekona's biography eulogy. Sorry, I'll be reading it out in Tongan. Tapu moe awhio ai o toa I ho tā lotolotonga. Tapu mo ho eiki. Tapu mo kolo whakaanga haa ma tāpole. Tapu mo whahu. Pe a kōkole ke u whakamalu atu he taraka kato o whunua mo lotu. Kai a tā mo oku ke u whakahoko atu. Ai pio ka lafi o Sekona tū uta. Ko Sekona tū uta, nai whanau I he aho tolu noa o me tahiwa ni mawhitu I no muka haapai. Ko ene ngō mātua, ko te vita tara noa vairala Paskala o kolomotua mo no muka. Pea mo siniwa tū uta o no muka. Na e mauhoa ke Ameria whinau tupo tū uta I he tau tahiwa hiwa fitu o iai e na whanau e toko ono. Ko Tony, Ethan, Williami, Lopeti, Siniva, pea mo Kulaia. Pea mo e whanga makapuna tangata e toko ono. Ko Patrick, Nathaniel, Jeremiah, Blessed, Joshua, pea mo Samuel. Na e māloloa Sekona I he awhitu o Sanuali, wa noa wa wha I he taimi taha nima. Ko e mālolo ene a Sekona I hono tau no mo fulu maono. Mo hea si e mau tamai ofa, mo e kuito o nunga, pea mo e huse pāniti o whaanga. We love you, Pa, tua o whaatu. I would like to invite Pastor Aisevi to share a memorable tribute to us all about Sekona. Tomo atuku e whaftai ka mo whamaro ki tua ngaf. Ko ne ngāwe o whai e a koini, whakataha mai ki tau tō. Maka unga I he tamai oiki, ko tamai ofa. Ko kaunga ngāwe. Mole. Muriatu te ki mole tai. Ko le peke u whangat I he whatapu ko o si kamata ke tau polokalama hou koe. Ka ke u whangat I he talamalu katu hoi whatapu. Hoi whunua ka mwe lotu. Ka tāke ki motua koe. Ke whahakato ku whatongia. Whaia ki manat me ri. I hoku kaunga ngawe, o hoku toko ua.
kau ngā mea whawhare. Koe o whaang. Me mei ke tau ene, tolu noa, tolu mawhu. E kuhoko koe tamai eik, tamai tau whalau maaliu. E tamai eik koe. O nganga e tala. E au kakau mai me whai pira te, ani afu. Mau mai e whawhamuri koe e, whahapa ne pō. Whataha te mō koa. Pai e pongpongini, mahinu ka te au koe mō minit whao sen. Pai ai ai whioku ka mō toko ua koe. Koe me mua keu whai amu whanau no e tau taimi, koe ngā koe taimi e whaiwhakau malanga. Koe ki manat meri e pēki hau toko ua koe. Koe tangata na e whai matiaki i he ngau e ai siasi. Te tau pesi a si ia ta moe whamuri. Ka iaha mea au whahoko kia teia, hoku ne whai aki, ene osinga maani. Ka pau e whakawai wai ngai tautuku he ngau e o whai, hoku ne tafuluti. E koe tangata na e whai matiaki. Ka ne whai ha mea, o ene lelei tahai. Leo te kasio atu koe, ki ta tau mo whakaukau. Ka koe ne lelei tahai. Ta tau pene whai matiaki i he siasi, ta tau pene i he whamui. Koe maungai taimi sa pate whae. Tala mai se konai. O to tonu ke tu wa wi ha sa pate whae. Ta koe mon bea, ilo lelei bea hono hoa e Ameri. Ko se kona, ko tangata na whakatou wanga. I whare i tu. Monu ia lahi a Ameri. Koe tu e sapate whae ko tu a Ameri. Kau tamai se kona tonu keu tu uau. Sapate tamai, o te tu e sapate whae. Koe tangatai au kurea nga tonu peia. E rea nga tonu ke whanau. E tafulu ia tautu. E awa e peka mau tolu kau mātua. O kurea mai peia. O pehe pena tula e tangata. Kako ne whai ko toa peia, he ko tangata whai mātea. Ko ne whe mau peia le reita. Pea koe mau whanau koe he lotu. Ka iaha tahai ai ofo kia se, e itaka se kona, au tonu ke awia sini whali maa. E koe mau whanau, ka lea le holo whanau, ka keke ke toa ngai o whanau, warata se kona ki o whanau. Kuhea ki whisi e te ringa. Au keke tonu ke ita koe ia. Ko mau tolu, mau wanga pe mau tolu ka se kona. Kalau oku wa inga pea se kona e kai moi whana. E ko tangata, whai matea. Ko sio pe e whanau e ka se kona, kai to e lele holo. Kutu koe tai mindi, e lele holo e mau whanau, ma to e tai motu. E mau whakaukau i ke tae, mo whenke no whamau i sea. Koe whatongia o se kona i e se asi. Koe tamai o eke ni ne toka ngai. Ai prokalama mahu inga o e siasi koe wike lotu. Ie wike uraki o e mahina ko toape. Koe tamai o eke ni ne hanga toka ngai. Ai wike lotu meihe monite ki he whalaite. Pea agurea pea se kona ni he monite ki he whalaite. Pea koe tangata ngau e maloki au pitoini. Pea guongolahi ia. Kia te au. Pea kaike ngata pea ai, hono whatongia i siasi, ka koe toka taha eni i e poate ai siasi, a se kona puuti. Koe tangata ulahi a hono ngahi tale ni ti. Pea taha hono ngahi tale ni ti. Koe taimika ko whee mau ai ke whai haku ki i hiwa, ko mau pomu whoka, mo motili. Ko taimi kong whe maua ke whai a hiwa, ko se kona ia au mau hiwa, i hiwa pia ku ui koe ka kau old timer, pe ko hiwa ai kau waiwa.
Sekona, alu ako hiwa le rei langi, maa lo mua fai patongia. Pea ngau whaalamat na mau ki whaalamat ke pirisone fai mau hiwa ai. Ie me me koe tua tolo ni hoko ni wike tolo i mau lamat ke pirisone ko talang ke kau tangata mau alu. Ko wongo ilahi tama ke hene tahe kau me mipa kau hiwa o sekona. Kau mau whafta ke iki. Ko ngau e whahe iki he mo uia tamai o iko. Ko wholofola manako koia o sekona. Ko tohi isaia wahi hono whaatolu. Ves ulaki ke ves hono tahaua. Ka pau ke fie ilo ki ai toki me atu. Ki o atu no whanga. Toki lau hifu ai wholofola manako ai tangata. Tau ki mau bege tau tuange. Tai lahi ke whaifikau ke whahoko. Ai whatonga. O whalahi atu kia te koe sekona. Malo e ngau e lahi. O lava e tau ke puke mau pe ai tui ai tamai o iko. O whalahi atu ki he witou ka mo e whanau no whangamukuna. O whalahi ke whahu ka te he ki he ulumotua malo a pita whai tabu kina mo tolu he iki malo. Our scripture reading for this morning will be read by Pastor William Tautua'a in Kulaya, Tuta. Ko wholofola ma ki tautolu i he ahoni. Tō ia me he ongolarea sione. Mai tahataha me siwanino ki he waono pe po rakorin tō. Mai tahanima ves tahaua ki he wanoaka ma ves ni mawhaa ki he ni mawalu. Me talanga e sisu kia te ia koau ko to e tuu mo mo ui. Ko ia kutui kia te au, ka ne mate ia e mo ui pe ia. Me ko ia o mo ui mo tui kia te au, e ikai au pito mate ia. O ke tui ki ai? Rakorito. Me ko ia ni kapau o kumalanga aki a kalaisi, o ne toi tu u mei te peki ia. Fefe ai pehe e he ihi iati ki moutou, o ku ikai hato e tuu o e mate. He kapau o ku ikai hato e tuu mei he mate. Ma tā o ku ikai to e tuu a kalaisi. He kapau o ku ikai to e tuu a kalaisi, te am tai aunga e mau malanga. Te am tai aunga mo ho'o, mo tui foki. Io. Ko ilo aki moutou, ko whakamo on loi ki he otua. He, ko mau whakapapau mei he otua, a ene whakotuu, hake a kalaisi, aia, na i kai te ni whakotuu, hake o kapau koeni, o ku ikai to e tuu ai mate. He kapau o ku ikai to e tuu hake ai mate, te ku ikai to e tuu hake a kalaisi. Te kapau ku ikai tuu hake a kalaisi, o tae aga ho mou tui, o mou ke iho o mou waka hala. Te ko ki nau tau foki kua mohe e kalaisi, ko nau au. Kapau o ku ngata ki he mo uini e tau amanaki le rei ki ai. Ko mala ia lahi taha pe a ki tau tolu i he kakai ko toa pe. Ka koeni ko to e tuu a kalaisi me he peki a. Pea ko hoko ia ko uloki fua o ki nau tolu na e mohe. Vesni mawha. Ko ia, pea ka osi, pono ai e he au au hani, ai ta au au ha. Ai e he mate, ai ta e mate. E toki whakamo oni ai rea ko tohi, ko whoro hifo ai mate e he malohi. E mate ko whaaho huhu, e whaitoka ko whaaho malohi. Ko huhu e mate ko yaka hala, pea koe malohi ko yaka hala koe whono. Kai whakawhetai ki he o tua aia o kune whoaki ke tau malohi i ho tau eiki ko si sukalaisi. Ko ia, ko hukainga o wheina, ke tupure kina ma waipe i he ngawe a eiki, he o mou ilo, ko mou ngawe i he eiki, ke kai kai au mai.
taken from the book of John, chapter 11, verses 25, 26. 1 Corinthians chapter 15, verses 12 to 20, and verses 54 to 58. John 11, verses 25 to 26, it says, Jesus said to her, I am the resurrection and the life. He who believes in me, though he may die, he shall live. And whoever lives and believes in me shall never die. Do you believe this? 1 Corinthians chapter 15, verses 12 to 20, and also verses 54 to 58. Now if Christ is preached that he has been raised from the dead, how do some among you say that there is no resurrection of the dead? But if there is no resurrection of the dead, then Christ is not risen. And if Christ is not risen, then our preaching is empty, and our faith is also empty. Yes, and we are found false witnesses of God, because we have testified of God that he raised up Christ, whom he did not raise up, if in fact the dead do not rise. For if the dead do not rise, then Christ is not risen. And if Christ is not risen, your faith is futile. You are still in your sins. And also those who have fallen asleep in Christ have perished. If in this life only we have hope in Christ, we are of all men the most pitiable. But now Christ is risen from the dead and has become the first fruit of those who have fallen asleep. So when this corruptible has put on incorruption, and this mortal has put on immortality, then shall be brought to pass the saying that is written, death is swallowed up in victory. O death, where is your sting? O Hades, where is your victory? The sting of death is sin, and the strength of sin is the law. But thanks be to God who gives us the victory through our Lord Jesus Christ. Therefore, my beloved brethren, be steadfast, immovable, always abounding in the work of the Lord, knowing that your labor is not in vain in the Lord. Amen. At this very moment, I would like to warmly welcome Henry Briggs to share the word of God with us this morning. Tapu moe a fio e tolu tahi o tua, o tau loru o tonga. O tua koe tamai, alo, moe lau maari mani o ni. Ka tapu ke no whare tapu, moe kere kere eiki, tau walolo ai, i aha whakolo koe. Ka tapu ke peki a, mo si ko se kona tuu ta. Ne e pai e whakalake pa, moe whare tori a. O ne hanga ui mai ki tau tolu pe mi he tapai wha o e kolope. Whadada i mai he aha koeni. Ke tau whiewhia, kātoanga whiewhia. O ene mo ui. Hange koe mea kulawe kia e kau pālangi u nau pehe. Koe celebrate ai mo ui koe ai pekia. Whadapu ki a Perinisi Tupoutok, pia mo Hawaii. Whadapu ki a Kolo Whakaanga, mo Hamatapui. Ka inga me he lua wā ila, mo e otu mo mua. Whadapu ki a Uhi. A tēne whakatapu ki e whahu, pia mo e Ulumotua. Ege ui tau me whanau pai a. Ka tapu ki ongo whai o e peki a. Ka inga ofa kotoa pē. Nau tolo pi kinga mai ki he mea whakaeki koia o e aha koini.
Tangata hei e te au whai atu hei ki halapureanga pe ki tō mama tāpa moku ai whatongia o e aha koe ni. Hange koe mea whaatakua pe me i muani. Koe wholofola koe ia o e malanga o e aha koe ni e i kai toi aunga ia ki e pekia. Koe o whanonga pe nia ka te tau tolu o ku kei mo ui. Koe ai, ki mua peke u hoko atu, o lawe i pe o ki ai pa mwe kau muri, pa peke e whanau o ki he. First, I'd like to acknowledge the presence of the Almighty God in our midst. God the Father, the Son, and the Holy Spirit. The triune God, one in being, three in persons. I also acknowledge the presence of our dearly beloved, though he has departed to be with the Lord, but his earthen vessel is still here with us, that we are here to bid our farewell and to pay our last respect to him. I acknowledge those who are of nobilities and dignitaries of Sekona, where he comes from, Prince to Godot, and Wharewhakaanga. I also acknowledge the family of Sekona from both sides, from the father and also from his mother. Acknowledge those who are here, who have loved him so dear that you are spend your time to be with us this afternoon. I acknowledge the presence of his dearly beloved wife and children. I thank God for a life that is well spent, that he spent it in the house of God. But as I say, I also mention the favorite scripture of our dearly beloved who has departed from us, which is found in the book of Isaiah. Let me read that first. In Isaiah chapter 43 and verse 1 to 12. But now thus saith the Lord that created thee, O Jacob, and he that formed thee, O Israel, fear not, for I have redeemed thee. I have called thee by thy name, thou art mine. When thou passest through the waters, I will be with thee. And through the rivers, they shall not overflow thee. When thou walkest through the fire, thou shalt not be burned, neither shall the flame kindle upon thee. For I am the Lord thy God, the Holy One of Israel, thy Savior. I gave Egypt for thy ransom, Ethiopia and Seba for thee. Since thou wast precious in my sight, thou hast been honorable, and I have loved thee. Therefore will I give men to thee, and people for thy life. Fear not, for I am with thee. I will bring thy seed from the east, and gather thee from the west. I will say to the north, give up, and to the south, give not back. Bring my sons from afar, and my daughters from the ends of the earth. Even everyone that is called by my name, for I have created him for my glory. I have formed him, yea, I have made him. Bring forth the blind people that have eyes, and the deaf that have ears. Let all the nation be gathered together, and let the people be assembled. Who among you, them that can declare this and shew us former things, let them bring forth their witnesses, that they may be justified, or let them hear and say it is truth. Ye are my witnesses, saith the Lord,
and my servant, whom I have chosen, that he may know and believe and understand that I am he. Before me there was no God formed, neither shall be after me. I am the Lord, and beside me there is no Savior. I have declared and have saved, and I have shewed when there was no stranger God among you. Therefore ye are my witnesses, saith the Lord, that I am God. O pehe Jehova, aiana ne ngahi koe e se kope, pea koia na e whakafua koe e Israeli. Oua e manawahe, he kua huhui koe, kua hui koe aki hohingoa, o kua aku koe. O ka ke ka alu he vai te uia te koe, pea i he ngahi vai ta whe e i kai te ke mere moai. O ka ke ka alu i he awhi e i kai te ke vela, pea i kai alu hake i a te koe a e ulo awhi. He koa ko Jehova ko o tua, ko e toko taha mauni oni o Israeli, ko o whakamo ui. Nā ku whoaki a ispite ko ho huhui, a i te opea mo sipa ma au. Ko i mea i ho mahu inga i ho ko ao, ko ia nā ke ongo lere i ai. Pea kua ofa ki a te koe, ko ia te whoaki ai kau tangata ko uhi ko koe. Pea mo e kau, ma mo e kakai ko uhi ko ho mo ui. O e mana wahe, he wau ia te koe. Te omi ho hako me he hake, pea tānaki koe me he lulunga. Te upehe ki e toke lau, tuange. Pea ki he potu tonga, o e ta ofi. Omi ho ku ngahi whoha, me he mama o, mo ku ngahi ofe fine, me he ngahi ngatanga o mamani. Io, aki nao tolko toa peo ku ui aki ho kua wha, he kua whakatupu ia, ke wongo lere iai, nā ku whakafuafua ia, io, nā ku ngau ia. O me kakai kui, o ku mata, pea mo e turi, o ku teringa, ke tānak whakataha, ai ngahi puranga ko toa pe, pea ke whakataha e kakai, ko hai e te motolu, tene whakaha e meani, pea whakaha ki e te tau tolu, ai ngahi mea mua, tōku ke nau omi, a e nau kau whakamooni ko uhi ke nau whakatonu hia. Pe tuku ke nau whanongo, ta pehe ko e mo oni ia. O pehe Jehova, ko e ku kau whakamoone ki mo tolu, pea ko e ku tamai o eiki, aia ko whiri, ko e uhi, ke mo ilo, pea tui ki a te au, pea ilo pau, ko au ia, na i kai hao tua, ko whakatupu i mua ia te au. Pea i kai hataha ki mui. Ko au ia, io, ko au, ko Jehova. Pea au i kai moha whakamoui, ka ko au pe. Ko whakaha, ko whakamoui, pea ko whakahino hino. I he i kai ha o tua kehe, ia teki mo tolu, ko ia, o pehe Jehova. Ko e ku kau whakamonia ki mo tolu. Ko au pe, ko e o tua. Tā pueni ki he hongo whai whakau, e kia, whakau ai se avi, e umā whakau ia mi tautoa. Tōku ke u tō mai pe mua ha whola, ke whai aki e whakahek, wholau, e kia me taimi i tāniti. Pea, gai ngata pe ai ka koha, o whanonga, ke te tautoro, o ku kei mo. I re soni ko ia, nai lau, whai whakau, i am tautoa, ko whetō mai e vese taha pe mi ai. Ko ia ula korinto, wahe ko ia hono tahi maa, pe ko vesi ko ia hono tahi maa. O kuhea no whare. Ka bau o ku ngata ki he mo'wini, e tau amanaki le lei ki ai. Ko e mala ia lahi taha pea ki tau lou. Ki e kakai o tau. I'd like to
take one verse from the scripture reading that Pastor Liam Tatua read for us this afternoon. And it is in the book of 1 Corinthians chapter 15 and verse 19. It says, if in this life only we have hope in Christ, we are of all men the most miserable or the most pitiable. When Paul wrote this scripture under the inspiration and of the Holy Spirit, as he penned these words, which is known in Christendom that this is the scripture about the resurrection. We have to understand that in all the world religion, the foremost biggest world religion in the world, Hinduism, Buddhism, Islam, and Christianity. And all the world religion, these four major world religions in the world, only one of it has a resurrection, and that is Christianity. None of the world religion has a resurrection, but only Christianity. That tells us something about the hope that we have. Paul once says, we cry and we shed tears, not as though as people that have no hope. Yes, we feel the departure of our loved one. That's why we shed our tears, because we will miss them and their presence, their laughter, their words. But we do not shed tears as though we have no hope. In Christ we have hope. Christ in us, the hope of glory. Ia ngai tu koe a mamani, ka ngahi lotu lalahi e ne wha I mamani. Lotu wha Hindu, lotu wha Buddha, lotu wha Muslimi, mo lotu wha Kristiane. O ko ai pe lotu wha Kristiane wha tahe mo lotu wha siu ko uhi. O na tatau pe ko mea pe una whai ke he ai. Koe kai tue kau siu ko sisu ko misai ai. Ka I he tohi tapu tau whataha I pe ai tohi tapu koe e whaka mo tomu whaka whao. Ko ai pe lotu wha Kristiane. I ngai lotu ni ko toa. Pe I hatoi lotu ange. Koe lotu wha Kristiane pe tahi mamani. O iai ne toi tu. Koe ngata lotu ia e toi iai ne toi tu. Koe lotu wha Kristiane pe tahi. O iai ne toi tu. Aula mana tu ke malanga ta ma whakaiwangiriona ne pehe. Nā ne tala noa ma mo toko taha ko Muslim. Pea whamatala toko taha ko ni ke whakaofa ko ia, whanua loto ko ia o Mahomedi. Pea tala o pehe mo pehe. Pea wai waha ko ula o ngawe aki ki hono teu I. Pea tala e ne wha. Mo mo ne ngoi e mamalo e ne au at ke he. Whanua loto ko ni. O e nau palofita a Mahomedi. Pea lea lau maare mano ni ki he whaiwhekau koe ni whaiwangeria koe ni bantalange. O kui loi mea whawhawhataha I e whanua loto sisu. Ui kai koe hina ia ko ulai pe hala whakalere whakalere. Kono mea whawhawhapea o e whanua loto sisu he ukai ki iai. Ngai tau atu hiri na ulere ki Isleri o moi hoa. Whanua pirikimi ki he whanua o tala. Koe whanua maanioni.
Alaki se Sarema maulue I hala koia nai fua e si sukalaisi a ono kolosi. Pia mauiku ia ke feituku koia buiko kolokota. Ai ko pehe ko feituku ia ulu poko. Pia nai fe kalu se fai a si sukalaisi. Pia iai he ngoe anga koia. Mau hifo mai lewa ke ta whaaki o gai whanua loto koia. Ai koini o so sifa arimatea. Aina ne ngahi e ia pene hanga whaki ke aga si sukalaisi o te rio ki ai. Ko fumagago o steka ia, pia guava pe whanua loto. Pia mau huki loto. Hua tau mamoku hoa ki ai. O ku tohi mata a mai, I he fuwa papa I ai, I he feitu koini, nai whakatokoto ai ho tau whakamoi. Pia pehe mai toko taha ko ia nani tatake ki mau tolu. Sio ki matau. Ko mea ia na tokoto ai ho tau whamui. Ko hia na bewa volana e hua ta pita pa mwe kawa ko ngā. Pea na nau hila ki matau. Wa hua tua ia hila ki matau tu mai fupapa ia tohi mai. He is not here. He is risen. Tala mai fupapa ia. O kui kaite nei heni. He kuone toitu. Koeni a manaklereia ki taua. Ai karistiane. Tane nege whakaosa ki e Paula ene lau. E kaina o feina. Whaike melenga he ngāu e ke mo wilo eni. Koe ngāu e koe ai he ki. Whaike more noa iai. Siat ke tangata eike ne tau toko ki whare loto. Fine eike ne tau toko hake moia ki finalo. Ke whanua loto. Tau eiki ko sisu kalaisi. Tau sio atu koe, whare lotu e, koe, whanua loto e. Tāne nei, ke hiwa fie hiwa e tangata eiki whare lotu. Pea pore fine eiki, whanua loto. Tau eiki. Koe uhi koe ha. E lotu whakarista ne peo ki ano totu. Mari ia he tala noa. Wito maulere mai ia I fuko aho. O ngonanga. Ko pekia se ko. O mai wito kone tok fuafua sio ia. I ha hiki ha tangata. Ko I taimi ki tani. Ka koe mea na ne whakatonga. Hiki hono hoa a ene fie mahi. A ene kui o hange e pēko ene mohe. Pe I o pehe pe lau ia wholwhola. Ko ki nau tolu o pe kia ia kalaisi o nau mohe pe. He wikai ko nau api ma ui au ki nau tolu. Ai e fumo kere kere. He ko nau amanak lele I e aho haere mai hono whakamo ui. Pea whakotū ki nau tolu pe me mate. Pea te nau nofo pe mo ia o tae ngata pea tae ngata. Koine ka amanak lele. Kau ke hela ia e whanonga ki whare lotu. Tuku ke whakaloto la hiki koe. Aho koe ni. Kai ke muore noa. Ta whakakukafi he lotu. Kai ke muore noa. Whai kia velenga. E ngāua e o tua. Ko hie koe wheitu uia. E o iai ho ta ulu ngā. Ke ta hange e pego sisu. Ko ofo aki. Kai ke muore noa. Kau ke whai he loto to tonu. Pea ke whai ia. Koe uhigo e eiko sisu kalaisi. Kai ke muna ia. Pea ui kai muore noa. Pehe Paula koe ni. I vesu koe ia. Kono tahi wa. Pehe e kau. Matao koe ia oe lotu. Kalafi. Koe vesu tahi wa. Koe loto maari e ia. O e ako nakia Paulo. Whekau aki. Mue toi tu. Akalaisi.
The scholars pointed to verse 19 that I have read. If in this life only we have hope in Christ, we are of all men the most miserable. They say that this is the pivotal point of the teaching of Paul in regards to the resurrection of our Lord Jesus Christ. He said that this is the epicenter of our theology, because here hangs the balance of the foundation of the Christian faith. And without this, we are nothing. As he put it in this way, if Christ did not rise from the dead, our preaching is in vain. It is empty. Your faith is in vain. It is empty. There is nothing that you can hang on to. There is nothing that you can build your life upon. Because this is the pivotal point of our theology, of our faith. Christ is risen from the dead. And he says that if in this life we only have hope in Christ, then we are of most men, of all men, the most miserable. Yes, we are. Because if there is no afterlife, and only the hope that we have in Christ is for today, that there is nothing beyond the grave, then we are all the most miserable of all men. That's it. Let's go home. Why waste your time going to church? Why waste your finances in giving to the work of the Lord? If that your hope in Christ is only pertained to this life only. That there is no afterlife. That there is no resurrection. Then we are, of all men, the most miserable. We're still in our sin. Those that died in Christ are perished. But thank God. Verse 20 says, but now, hallelujah. But now, I love that. In grammar, when you use the word but, it is the word that will direct your direction and your attention from one thing to another. Therefore, it is necessary to leave that which came previously aside. And you may even drop it all together. Because now, the word but has drawn your attention to something new, to something else. That you can disregard whatever came before and now put your attention and your focus on what is coming. He vesi ve ono wanoha. O pehe mai he vesi ono wanoha. Ka koeni. Whawhetai gegi. Ka koeni. Hallelujah. Hallelujah. I kalama. Ko fuirea koe ka. I ere whapilane ane ulawi koe kiai. Ko fuirea koe ka. Ko fuirea koe iau hui e loto. I he mea na hao mei mua. Pa moe mea e hau mei mua. Pea kuhanga he fuirea koe ka. O ne whakatai a wai ate mea koe ne hau mei mua. Pea ne pehe mai e vai ia. Malo koe anga e mea na o mai ka koeni. Ko whie maua o toka ngaki ke sio ke mea koe hau mei mua. Ko no hinga e fuirea koe ka. Ka koeni. Aia. Pa mea koe na whailau koe kia ia ne awhi. Iyo. Ka sio tau e ke mea o hau ia. Pe me ka hau. Hallelujah. Kono hinga na pehe e Paulo. Ka Paulo mo ngata i he mo ini.
e tau amanaki le rei. Kia kalaisi. Tako kakai malai a taha tau tolu mamani Filipe. Ko uhie tau mau fai whakakau kau o ngikai ke te iaha mo ui ia, hiri ai mo ui ko e ni. Ko e tau amanaki le rei pe ki he mo ui ko e ni, e ki o mai hak mea kai kia nai, e ki o mai hak me suka, e ki mea mai mea mea. Pe angata pea i he aha ko e ni, koe ki ha manaki le rei ia ki he mo ui ka hau, ka hiri ko ia e tau kui kui hifo. Pe laku mo ono ne. Koe ki ha manaki le rei ia ki he ka hau, ta koe kakai malai ia taha tahu rau. Kai tala mai rewa veso no uanoa. Kako eni. Hallelujah. Kako eni. Praise the Lord. Sai koe anga e lau, koe anga e whotutu, me anga koe e whakakau kau. Ie kohiri, kako eni. Ta sio tau ke mea tahau kehea. Tala mai rewa he veso no uanoa. Kako eni. Kua to e tua kalaisi. Nei he mekia. Hallelujah. Pea kua hoko ia, koe uloki fua o ki nau tolu, nai mohe. Whawedai ke. Koe ngā weni nai whai e koe, ai whakakukafi ai, ai pekia. He nane ngā ue, aki hono kotoa, tōtoa, whai kia verenga. Ko hie nane ilo, koe amanaki le rei kai ngata pia he ahoa. Kai au kia pongo. Kai ko hono aho e. Whawhetai, ki o tō mātu mawhi. Whiwhaasa i pē, e ki manat me rie. Ke pekia. Pe pekia ni whoki. Nei kau ia he kamata ko ia, o siasi koe ni o whakamata maki. Siasi o builoa koe New Life. Ana ui bei tonga. Koe tonga Christian Fellowship. Koe whai whekau ko riami nau wha. Ria mo reo ta nau wha. Nā ui pe ko pila nau wha. Mau wha au ato ngoa aholo he loto haratau wha ahu i nuka alofa. Kau wai pa mo si motu a hiva goe ni. Ani pateri a la. E o ato whai e ngau whai wangeri o. Siasi. Kau ai me whai whikau, sa vi, te gai te hoko koe whai whikau, koe ana e kau tānafa. Kau e he tānafa i loa i tonga, i he taimi koe. O wikai ka hapu talarabla, koe lea mōni pēni o e. Anga e tupau mai e mau hau i he lotu. Haiwa whitu mi ma, aloa ngai, o Balangi pe me i Nusilani, ki Tonga, o Mike Pensley, o Neil Peterson, Takitanga Neil Peterson, o Nao Ange, kau i hono kotu koia o i sasi New Life i e tahiwa whitu ni. E nā nau lere i ngere ia, kau ai ai pekia, ko kau tala vau weni o i sasi koia. E nau hiki me ai i hātei, ma fa kata aki. Hane? Ma fatua pe ka tama. Hane? Hiki ya i hate. Wari bate pe une poton ai. Ai hate yo. Kage. Na hiki mai ai i habelu. Taiva fitu la ku taria iki whakeng mo i te sisu te au hao lewa o igi e iki i he sasi New Life i. Sai whakau ia ko riami la whaho o reata. Mana ki tāhine, pāhoi, toki whanau i mai ki mui a talahiwa. E ka sioni i ringai tawa. Koe mau nofo koe ia i hap siasi, koe o mātua a whaiwhikau pē pa mo e nā ua tamaiki. Pea mo e motua koe ni, nai ki talavou, si. Pea koe peki a, koe ia nai pāpu i horo i a au.
taimi ko ia. E mo whakau hawi se fes. Pe mano fo na langa fu whare tonga. Ko whare lotu e ko fu whare tonga la. Pe langa mo ki whare tonga sisi pe ki whakau o na hoa. Pe langa mo whare tonga e taha. O iai begi mo henga si ai ka whakapeito. Nofo begi ai. O whakapeito. Pe ko au pe mo whakau hawiri. Ko e whiawhi ma mohe mau he loto whare loto. O mapilo ai ori tako ia na ngahi. Whai e tūru tui o hange peha ki kari. Ma nofo. Pako e mau nofo pea I apsiasi. Te gai e langa a whare loto piriki ia. Toi haa kau tamai koe nia mo nuia. Pe whakau ai sea. Riam tau tua. Ai pate. No toi hao nau tolu ia ko whafo atu ki whare tonga koe ni na mau nofo ai koe ki mau tolu. Ma ko au e si taha. E amo tala vou ko ni na lahi nau e te apa. Ma ko au rewa na ku fua e hia mama ni. Fei haka unu ko kanga fu mei o tori mei eke pea tau e ko saita waka konyu e vai o au. Na kai na hanga ki na ua o whamamahi au hange ki tā au. Ana e hoko a e na mo ui ko pou te au. O wao ai ngatunga pehe. O tui ka pana na whamamahi au. Mahalo na whoki au emi ai. O toi whoki peko mau api. Ka kai ke te mui au e eiki. Kana na ofa e te au hange peha na ki tō ua sisi. Kana sai a e peki a ia. Kana api uai. Mai hala pe koe mau api he mea kai. Pea aluia ka mo sese. Mahalo no toko ua pako na ngkolo. I havelu pe ia. O wofu me pe ia ki whaisia. E apsiasi. Aluia ki ai kai. Os que apa tau ha. Kata mea kai. Pea ke te mea kai na kaluko kai. E pe he mau tupu ake. Pako tangata. Hake koe mea na lawi kia whewhikau. Koe tangata whakamatoa. Kai ne tari e ia vai ngā mwe. Ai noa ia I he rotu. Kai peke rea hanga tonu atka te koe, e rea pe mo wawa peke ai ki tāi koe. Mea pe hoko, kone rea lahi pe pake I horolo mui o I tokanga. Nai pehe ai mo ui ko ia. Ka pehe ki he whanau, kai ke tāri e ia ke toi tuku hare ka, o mua a holo pe mea taimi e lotu. O hao pe ia fisi e te ringa, fisi alu o tabai mua whae o nofu ki ai. Pea siko ia pa te hanga hanga ta furui me o mātua. Mosi o pe hega e alo mo whanau mea. Puke maho mo whanau mea. Tuko e haleluia ia mo hike ni mā mwe. Tiwa whola lahi. Mai whanau whatamuto mo ta whaaki. O pe ene whaunga ana. Pako ilo ki ai. He will surely miss. He will surely miss by his church. Te hano siasi. Hei ke te hongo mai hono re o. Te hangi koe lawa e whewhikau. Mā koe tau tangata koe tupa koe nide nā wāre ki nāu tolu. E wai ke toi fisio nau ke ringa. Ka manatu he taimi koe sa sto ngāu. Sai te mufu a pau loa loa. Tau te pei mei ngui. Tai fwe ulu. Whalo. O te iaha ngā. Koe peki a. Nai pehe ene mo. Ai ne mātea ki ko ia ngāwe o tua. Ke māu. Ka tō mui mai ka ngalotu, o tu e tafu. E tau fo o wed hafu e tō mui. E ko ia e tu I he matapā. Pe te alwatu e ki apsiasi ko pālulu. O siko tu e se ama, mea koe mā. Tai tari kita ke te huni ki whainot. Pea koe me e rohu ne whatafulu I ai. E siasi koe ni te ki. Siasi tō mui he lo. E ana mo whatonga I pena tō mui me moa. A pāna ke mua ui. O kei mo ui pe, au kui kai ke nei hen. O mo ui. Le awa, kau eiki. Kau I whawhea. Me hau. Mahalo de la mai hen. Wā tō mui. O whātou.
kon ngā tau tuku ake. Ia velu. Ngalo. Light off. Ai le whalo tola. Whai peke mo ku. Te mōi mai ki he eiki, kei si. Kana ke hoko ko koe, toko u, whamatutu. Kao kono, kau whaki mai. Si lau wāri koe. Maro kamia. Kou me whanau. Kau whai ka maari koe. Whai a whatongi a whakasi. Te toko ua ofa. Na toko whai kia vene. I ngā wea eiki. Pao sia ki pē. Sigona. Koe rea ia ka tau eiki. Humai, se vaneti. Te rei mo whai tatau. Te keina nganga ho eiki. Fia, taga. Tau. Wata. Maro. So let's give a big hand to the Lord this today. We thank you, Pastor Henry, for sharing an important message with us today. We are coming to an end of our service today, and I kindly ask Pastor Melolini to read us our last hymn for today, followed by prayer by Pastor Henry Briggs. Tonia walmupuma ona ini, tolu waruona. Katau ka ngosia e whaangawe, manatu ki e lani o ki takipe. Koe malolo ia, koe langi, te tau malolo ai. Ataki katau hiwa mai e tongi au, walmupuma ona. Katau ka ngosia i e whaangawe, manatu ki e langi o ki takipe. Koe malolo ia, koe langi, te tau malolo ai.
Kai tō kua e mau whamalo ia i ho hua wha. I tāu mo koe ki ke mau e whamalo. Ai whakahiki ki. Ai hūko toa pē, a hoka kai. Koe ai e o mau puno wat. O hu atu ki ho a whio. Ko uhi koe ao ni o hao pure. Kai te mau hanu e kai te mau launga. Mone e tala utaku. Koe hala kua papa. Koe au mau whamalo ke te koe. Ko koe ai mama. Te ke taki e mau whanonga. Ko koe koe toi tu u. Pea moe mo ui. Hei kai siva e mau amanaki. He wi kai ke ngata pē ki he mo ui koe ni. Ka ki he mo ui i he kaha una. Me i taimi ki i tāni ti. O ku ke a whio ai. Ta koe au mau whamalo at ke te koe. Ko mau mo i hu. Hanga o tau kapoi. A e mau lotu. O hu whekina ai a ki mau tolu. Ke mau aho whaka o si. Ke mau hoko i kuna. I e mo i koe ni. Loto e kia te koe ko hi koe wholofora. Tuku ia ke whakamaunga ki ho mau loto mo i mau whakakaukau. Ka mau ka mātuku. Tuku ke hoko aunga ki te mau tolu. Ki mau ilo. Ko koe koe mo ui mo e toi tuku. Ka ko ki nau tolu o ku pekia. Ia kalaisi e toi mo ui pe. Ka ko ki nau tolu o ku mo ui ia kalaisi e i kai. Te nau toi mai. Te koe manak lere i eni ka te mau tolu ko ho whanau. Ka kau muiaki. Toko ni i mau tolu e ki e aho koe ni. Ange koe ia koe mau whakahi heka. Ai wholau ha mau toko wa. Tuku ke hoko eni. Koe si pinga. Whai takianga. Ke mau ilo. Koe mate koe ia ai maanyo ni. Oku mahu inga lahi. I he ao si hoa. Whawhetai e ki. Toni a ki mau tolu. Mo toenga e poro kalama koe. Koe mawai. Ko ua whanga koe ni. A iangi ia mo lang. Mau whawhoka toa pe ke whateunga ka sisu kalaisi. Ko aloka o mau whamori. Amen. Koe pe ke mo mea pe i o lunga. No tonga no whahaere atu e pikia. Ki he kaan. Ta konkore pe te mo tolu. O si atu toko lahi pe hena kau kahoa kura. Ko mo toi longo ke ha. Koe tai meni ke tau hiva. Mo hiva mai a himi maa mai. Lolo tonga no whahaere atu e pikia ki he kaan. Ka tau hiva i pe. Ka rewa ko tau aki.